kaugalingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Good morning Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, mga Bicolano sa man parte kan mundo. Ini po ang DCGB Bareta alas 7. Kami po ang sinong magiging tagapagbareta. Ako po si Henry M. Ako man po, si Jasmine Baloloy. Ngunyan sa headline, kan mga bareta sa lado lokal, Coast Guard District Bicol, mantinidong naka-heightened alert status para sa ready deployment matapos itaas ang signal number sa nagkapit ng lugar sa Bicol Region dahil sa Bagyong Luis. Suspect sa kasong robbery snatching sa Tabaco City, arestado kan mga barangay Tanod kan barangay San Roque kan nasabing syudad. Albay Police Provincial Office minidbid kang Police Community Affairs Development para sa calendar year 2026 dahil sa pambihirang trabaho kan operating units kaini sa community-oriented policing. Kantidad na 17.9 milyon pesos na makinarya na pang-agrikultura nakatalaan na idistribuir kan DA sa mga kooperatiba nin mga paraoma sa rehiyon asin LGU kan Calabanga, Camarines Sur. Sa lado nasyonal, TOs alagad matali ng mga estudyante sa mga rayong lugar pipahanap ni PBBM. COA auditors mahambang sa impeachment court sa pagtukar sa paggamit nin 612.5 milyon pesos na confidential funds. Work permit kay puhan kan aki na wala pang 15 anyos bago magluwa sa online content sikon sa dole. Senado daipang aksyon para sa partisipasyon ni Senator Jinggoy Estrada sin Rodante Marcoleta sa impeachment trial ni VP Sara Duterte. Sa ibang nasyon, World Health Organization pigakonsiderar na pinakamakusog na Ebola sa kasaysayan na tubinama sa Congo. Sports, EJ Obiena ng gananin gold medal sa Germany na iyo ang ikatulong gold niya sa outdoor season. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal, mantinidong naka-heightened alert status ang Coast Guard District Bicol asin preparado sa anuman na posibleng deployment matapos itaas ang signal number 1 kanuminaging aldaw sa nagkaperang parte kan rehiyon Bicol dahil sa Bagyong Luis. Doon sa ahensya, may kabilugan na 548 Coast Guard personnel kaibahan ng 21 floating assets asin 10 land assets ang nakaantabay para sa search and rescue, maritime patrol, evacuation as in humanitarian assistance operations. Mientras sa padagos man na pigmomonitor kan ahensya ang kamugtakan kan panahon, kondisyon kan karagatan as in sitwasyon sa mga pantalan, kasabay kan pagkipagkoordinar sa mga lokal na gobyerno, shipping companies sa sinibapang ahensya. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Makaskas na naarestar ang sarong lalaking suspect sa kasong robbery snatching sa Tabaco City matapos ang tulos na pagresponde kan sarong barangay Tanod kan barangay San Roque kan nasabing syudad kan nakaaging aldaw. Sigon kay Tabaco City PNP Chief Police Lieutenant Colonel Virgil Obibat, basado sa investigasyon, nangyari ang insidente bandang alas 12:15 nin pagkaudto kung saan mantang pinagagamit kan biktima ang sayang cellphone. Bigla ining hinablot kan suspect asin nagtakas. Tulos man na binukod ni Barangay Tanod Gary Burak ang suspect kung saan nabawi ang cellphone kan biktima. Tulos ining idinara sa Tabaco City PNP kung saan kakahampangon kan suspect ang kasong simple robbery na may inirekomendar na piyansa na 100,000 pesos para sa paramientras na libertad. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933.
Mga tugang PIDMIDBID po ang Albay Police Provincial Office kan Police Community Affairs and Development o PICAD para sa calendar year 2026 sa pamayo ni Provincial Director Police Colonel Noel Donato Nunez. Asin ang pambihirang pagganap kan mga operating units kaini sa community-oriented policy. Si PD Nunez pigmidbid bilang outstanding PICAD Senior Police Commissioned Officer para sa calendar year 2026. Nagpapahiling kan sa iyang marhay na liderato at dedikasyon sa pagpapakusog kang relasyon kan pulisiya asin komunidad asin sa pagpapauswag din programang pampubliko na nagtataon din seguridad sa bilog na probinsya. Tigmidbidman ang Legazpi City Police Station bilang outstanding PICAD City Police Station na nagpapahiling kan sa indang padagos na paghihinguha sa pagtindog din community engagement crime prevention, public information as in partnership building initiatives. Nagkaigwaman in mga notabling naabot ang Albay PPO sa Best Community and Service-Oriented Policing o CSOP recognition sa level kang probinsya. Ang Tiwi Municipal Police Station naging provincial winner sa irarom kan main category, mantang ang First Albay Provincial Mobile Force Company pigmidbid bilang provincial winner sa irarom kan special category. Ang mga pagmidbid na ini nagpapahiling kan pinagsarong panghinguha kan mga personahe as in unit kan Albay PPO sa pagdara ng serbisyo sa pulisiya na mas harani sa komunidad pagi kan aktibong pakikisumaro, pakikipagtabangan asin mga programang dinisinyo para masolusyonan ang mga lokal na problema sa seguridad asin kaayusan. Nasa 17.9 milyon pesos na mga makinaryang pang-agrikultura ang nakaschedule na i-distribuer kan Department of Agriculture o DA Bicol sa paay kan Regional Agricultural Engineering Division sa mga kooperatiba kan mga paraoma sa rehiyon asin LGU Calabanga, Camarines Sur. Katayuhan kan programa na mapakusog ang produksyon kan mais sa Bicol sa paay kan pagpaparikas asin pagpapagian kan mga trabaho kan mga paraoma gamit ang makabagong ekipahes. Kasabay sa mga makinarya iyo ang corn husker sheller, pump and engine set for open source, hammer mill, silage o forage chopper, heavy-duty four-wheel trailer, disc plow, trailing disc harrow, cassava granulator, rotavator o power trailer, three-bottom furrower asin cassava chipper. Sigon sa DA Bicol, makakatabang ang mga makinaryang ini para mas maging produktibo ang mga paraoma sa rehiyon. Mga tugang naglansar po din investigasyon ang Department of Public Works and Highways o DPWH Bicol may koneksyon sa vehicular accident na nangyari sa Andaya Highway sa barangay Magais del Gallego, Camarines Sur kung sa intulong persona ang nalugadan kan Hulyo 29. May pinaluwas na abiso kan ahensya presenting pigihiling ang report na posibleng dahilan kan insidente iyo an aksidente iyo an kapabayaan kan contractor magbugtak din supisyente asin magkanigong road safety warning signs sa sinibapang patanit sa parteng ipapairarom sa defect rectification. Dagdag pa kan ahensya kung mapatunayan na may pagbalgar ang kontraktor papanimbagon ini basado sa existidong occupational safety and health policies asin standard aperaman sa posibleng pagbayad din danyo sa mga nalugadan asin nadanyaran na pribado asin pampublikong prioridad posible man ining mahampang sa kasong kriminal depende sa magiging resulta kan investigasyon. Natapos sa 19 taon na pagtatago matapos na maarkan mga otoridad ang sarong lalaking akusado nin kasong murder sa ginibong manhunt operation sa Libon Albay kanakaaging Aldao. Sigon kay Libon PNP Chief Police Major Christian Brual, namidbid ang suspect na si alias Noy asin ang narestar sa kusog kan warrant of arrest na ipinaluwas pa kan Disyembre 27 taong 2007 na daipang inirekomendar na piyansa. Dagdag pa niya na daina nan laban ang suspect kan isirbian sa iyang warrant asin presenteng na nakaditinir sa custodial facility kan Libon PNP mantang pigahalat ang commitment order hali sa korte.
Oras Pilipinas, asin po sa DCGB. 9 minutos, makalihisan alas 7. Ang mga bareta sa lado nasyonal, masunod. Magalipas lang kan mga patalastas. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan ginubatan sa pamamayo ni Mayor Gemma Ann Onhoco asin kan sangguniang bayan ang Longganisa Festival 2026. Kapangang bulan na panunin maugma asin kapakipakinabang na mga aktibidad na mapon Agosto 1 sundo Agosto 15 ngunya na taon. Day 1, Agosto 1, Holy Mass, Agri Fair Opening asin opening kan Beer Plaza Pagkabanggi. Agosto 2, Zumba Competition. Agosto 3, Tree Growing, PWD Day. Agosto 4, Youth Service Day. Agosto 5, Peso Job Fair sa Ofracio Pavilion. Agosto 6, Bloodletting. Agosto 7, Ginubatan Got Talent. Agosto 8, Ginubatan Bodybuilding and Physique Showdown. Agosto 9, Ginubatan Half Marathon asin pauragan sa Ginubatan Kickboxing. Agosto 10, Ligtas Tigdas Program asin ang pinakaabangan, kulinarya asin longganisa Budol Fight. Agosto 11, Street Dance Competition. Agosto 12, LGU Program asin Services Orientation for Barangay Officials. Susundan kan Youth Day. Agosto 13, Civic Parade and Seniors Citizens Night. Agosto 14, Airsoft sa Oval asin Procession sa Banggi. Agosto 15, Agri Fair Closing. Holy Mass in honor sa patron saint of Our Lady of Assumption. Tara na, pasyar na sa Ginubatan. Agosto 1 hanggang Agosto 15, Longganisa Festival 2026. Huwag tayong may sakit. Gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na! Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Ready to experience exciting rewards and luxury gaming. With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards. From bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards. Plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip.
Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. DZGB Barreta alas 7. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga bareta sa lado nasyonal, pipahana po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mga nagtitios alagad mga matatali na estudyante sa mga harayong lugar para makinabang sa Presidential Scholars na programa kan gobyerno. Sigon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, gusto kang presidente na makaabot sa pinakapuro kan Pilipinas and Scholarship Program dahil nagtutubod ini na dako lang estudyante sa harayong lugar na karapat dapat maging scholar. Gusto kang presidente na maisakat ang level kang edukasyon kan mga matatali alaga nagitios na estudyante dahil sa pagtubod na magiging pag-asa ini kan nasyon pag-abot kang panahon ang Presidential Scholarship kan presidente parte kan bawat bayang makikinabang program kung sain nagdataon gobyerno nintig 20,000 pesos sa 5 scholars kan kada barangay sa nasyon. Sinabi ni Castro na dakol na mga estudyante ang makikinabang asin siniguro kan presidente na gabos na barangay sa bilog na nasyon matatawadan in pundo para sa Presidential Scholars. Malaog ngunya na si Mana sa audit phase kan impeachment trial kontra kay Vice President Sara Duterte matapos siyampang kanakaaging si Mana ang mga testigong nagpapatunay sa pagluwas nin pag-withdraw kan 612.5 milyon na confidential funds kan Office of the Vice President as in Department of Education. Sigon kay Tingog Party List Representative Jude Asidre, sunod na mahampang sa impeachment court ang mga testigo gikan sa Commission on Audit para ipaliwanag kung paano pig-audit ang confidential funds asin kung susog sa pinautob na patakaran na liquidation asin mga pagsumite na supporting document. Pigalauman man na inutang matistigo sin dating COA State Auditor Roderick Wamil asin presenting intelligence and confidential funds audit Office Supervising Auditor Celine May del Campo. Kasunod kan mahampang man si House Legislative Information Resources Management Director Marivic Pareha. Sinabi ni Asidre na sa pagsusog sa pinaghalian asin pag-withdraw nin fondo, mabalyo na sangonyan ang prosekusyon sa isyu kung paano ginastos asin kung matanos ining na-liquidate. Piglauman man natuto karon kan COA witnesses ang naging direktiba kan komisyon na iuli ang 73.287 milyon na confidential funds na ipinaluwas kan OVP kan taon 2022. Sining man ang isyong naglalataw sa liquidation document kay bahan ang mga acknowledgement receipt na may imbitadong inimbentong pangaran asin iba pang pigasabing irregularidad na inutnang nagbalgar sa investigasyon kan kamera. Pinagiromdom kan Department of Labor Employment o DOLE ang mga magurang, employer, advertisers and content creator nan mga aki na wala pang 15 anyos kinakaipuhan na magkuangunan in work permit bago magpartisipar sa anuman na pampublikong pasali o content. Kaibahan sa mga video sa social media, advertisement, television, teatro, at iba pang digital platforms. Nakapalaman ini sa Labor Advisory No. 12 Series of 2026 na pirmahan ni DOLE Secretary Francis Tolentino kan Hulyo 31. Sigon sa ahensya, sakop kan Republic Act 9231 ang lay na nagpoprotekta sa mga aki na nagtatrabaho bako sa na traditional na media kundi pati naman ang digital platform kung saan nag-create o nagluwas ang mga aki sa content. Sa iranom kang lay, pigpabawal ang pagtrabaho kan mga aking wara pang 15 anyos. Alagad may nagkapirang exception araw kan pagtrabaho sa iranom kan direktang serbisyo kan magurang o legal guardian asin kun mahalaga ang partisipasyon kan aki sa sarong public entertainment o information. Sa rin man na sitwasyon kinagaypuan pa manggiraray na magkuanin work permit gikan sa DOLE bago tugutan na magpartisipar ang mga aki. Sigon sa advisory, kay ba nasakop kan public entertainment or information and artistic literacy and cultural performances and production distributed through television, radio, cinema, theater, print, asin internet. Kay bahan digdi ang mga content na pigpupublikar sa streaming platforms, social media, vlogs, digital advertisements, web series, podcast, educational content at siniba pang nagbubutwa
sa klase nin media. Piglinaw kandole nan mga aking wara pang 15 anyos nagpartisipar sa pag-ibon in online content iyong pwedeng kaipuhan na magkuanin work child permit kung ang sa indang aktibidad sakop kan ipinapauto ng mga patakaran kan departamento may kinaraman sa child labor. Daipang lakdang ang Senado para resolveran ang isyo sa partisipasyon ni Senador Jingo Estrada asin Rodante Marcoleta sa impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Siguro kay impeachment court spokesperson Attorney Reginald Tungol, sinabi ni President Presiding Officer Francis C. Escudero na bako ang impeachment court ang tamang forum para tukaron ang isyu kundi ang Senado bilang legislative body. Siring man, sinabi ni Tungol na sa mga nakaaging plenary session, wala pang senador nagsumiten o nagbukas ka na sabing isyu para mantinido ining warang aksyon sa ngunyan. Mientras sa piglinaw man ni Tungol na may duwang kondisyon na kinakaipuhan na mauto bago sa giraray na makapagpartisipar si Senador Jingo Estrada sa Senado asin sa impeachment court. Sinabi niyang kay pangunang matapos nan ipinataw na 90-day preventive suspension laban kay Estrada asin kasabwat kay ni kaipuhan natugutan siya kan Sandigan Bayan na makapagpiyansa para sa personal na mag-atender sa sesyon kan Senado. Ipinaliwanag ni Tungol na mantang ipinapautop ang preventive suspension asin wala pang piyansa dahil pwedeng gibuhon ni Estrada sa iyang trabaho bilang senador asin dahil man siya makakapagpartisipar bilang senator judge sa impeachment trial. Sa kaso ni Senador Rodante Marcoleta, wala pang pigpapaluwas na aksyon ang Senado manungod sa posibilidad kan sa iyang partisipasyon sa pagdangog. Alas 7:21, magbabalik ang Bareta alas 7. Makalipas lang kan mga panalastas, hindi po sa DCGB. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Aces na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta. At very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Magic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Sirangan, Virac, Catanduanes. PC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces, sa kalidad sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/albaycomputer. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Wana, ba't parang nagpupumahog ka? Ay, Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana.
Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, na patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Mabuti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach station sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. DZGB Barreta alas 7. Mga tugang naging nagtrayumpo po si Ernest John E.J. Obiena matapos matukdo ang gold medal sa Halberstadter Hafenflag First International Pole Vault Meeting sa Cathedral Square sa Halberstadt, Germany. Napansin niya o nalampasan niya na daing kasuro sabit ang 5.76 meters sa primerong attempt as in nanginot sa 10-man field na kamtan ni Sifilden Abdel Salam kan Qatar ang silver sa langkaw na 5.66 meters mantang si Cole Walsh ng Estados Unidos nakakuha kan bronze medal sa langkaw na 5.56 na metro. Iniman na ni katulong medalya ni Obiena ngunya na outdoor season kasunod ang sa iyang panggana sa Austria asin Poland. Ang trayumpo ni Obiena sa giraray na nagpakusog kan sa iyang reputasyon bilang saro sa pinakamatibay na pole vaulter sa kinaban. Mientras tanto, nagpadagos ang open basketball category kang Albay International Tenor Governors Cup 2026 ginibo sa Libon Makapagal Gymnasium sa Libon, Albay. Naglaban ang Piodoran Sea Warriors sa Tiwi Clay Masters. Gana ang Piodoran sa score na 98-82. Mantang sa Game 2 sa laban kan Libon Forward Eagle asin Ginobata naging close fight ang laban pero sa pagtapos kan fourth quarter gana ang Ginobatan sa score na 94-91. Bareta mga tugang sa ibang nasyon. Kukonsideral po kan World Health Organization o WHO na saro sa pinakamakusog na kaso nin Ebola sa istorya kan Democratic Republic of Congo. Base sa tiya kan WHO, may 3,605 na kaso kan Ebola sa nasabing nasyon. Uminabot man sa 1,587 ang nagadan na may fatality rate na 44%. Ang presenteng outbreak iyo ang dahil sa Bundibagyo strain na klase nin virus. Ini ang inot na naideklarar kan Mayo 15, 2026 asin nalampasan ang pinakadakulang outbreak sa paggultanan kan 2018 asin 2020 na may 3,500 katao asin 2,300 ang nagadaan. Sa ngunyan, wala pang naapurbaran na bakuna o bulong para sa Bundibagyo strain pero nagigibonin bagong bakuna ang Singapore asin United Kingdom. Ang Ebola nakakaulakit asin minalakop sa pagikan contact sa body fluids kung saan guminada nin sobra sa 15,000 katao sa bilog na Africa kalaog nin maabot na 50 taon. Pag-asa, mga tugang sa kamugtakan kang panahon. Nasa linya po si Alexis Revivar. Hali sa Pag-asa. Opo, para po sa ating weather forecast, gunyang petsa 3 ng Agosto, aldaw kang Lunes, apektado nito ni Bagyong Luis ang Camarines Norte kung saan makamate ng mga pag-uuran na may mga pagbugso ng hangin
while the rest naman ng Bicol Region ay makaamati ng bahagyang mapanganuron sagkod sa mapanganurong kalangitan na igwang posibilidad ng mga pulo-pulong pag-uuran asin pagkikilat at pagdaguldol dulot kang mga localized na thunderstorms. Maluya sagkod sa moderatong duros hali sa timog kanluran ang iiral na may banayad sagkod sa katamtamang pag-alonin kadagatan. Agwat ng temperatura sa maghapon tigatayang maabot ng 25 to 31 degrees Celsius. Sa tuyang monitoring naman, tigbabandayan taman giraray itong si Tropical Depression Luis na huling nahiling sa distansyang 130 kilometers sa sirangan, timog sirangan ng Kasiguran, Aurora na may taglay itong si Luis na kusog ng paros na nag-aabot ng 55 kilometers per hour at pagbugso naman na umaabot na 70 kilometers per hour. Halos dain na gihiro sa ngunyan itong si Luis at kaugnay nito nakabandera ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa northern portion ng Camarines Norte kung saan kabilang ang mga lugar ng Daet, Talisay, Paracale, Jose Panganiban, Kapalonga at Binzons. Tiga-expecta na itong si Bagyong Luis ay maging saro na lamang na low pressure area by Wednesday at dahil na ito maray makaapekto sa tuya at ang mostly magdadara ng mga pag-uran is itong habagat. Bale, yun po sa tuyang weather forecast and update. Hali po digdi sa Pag-asa Legazpi, Alexis Babybel. Yan ang Katugang sa inupong dadangog ang kapilugan na mga bareta sa DCGB Bareta Alas 7. Sa pangaran po ni Miss Jasmine Baluloy, katugang asin nagsurat kan bareta, News Director Mar de la Cruz, Jenny Balyaran, asin Nicole Ann Glorian. Ini po ang DCGB Bareta Alas 7. Ang hapot, mas lipas lang kan mga patras. yan ang DCGB Bareta Alas 7. Abangan giraray sa aga, ang hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Tuhod, siko, baywang, aray! Paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ngayong darating na Agosto, magaganap ang Ligtas Tigdas, Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Pabakunahan ang ating mga anak, edad 6 hanggang 59 buwang gulang o wala pang 5 taong gulang sa mga vaccination sites. Pumunta sa pinakamalapit na health center o sumangguni sa nurse at midwife sa inyong barangay. Magpabakuna para sa Ligtas Tigdas, Bicol. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi,